Aruba awe nos ta habri e siman ku notisia bunita. Awe nos no ta kuater di òktober dia di bestia. Awe nos ta riba kuater di april, un fecha bunita kaminda ku nos ta pará banda di un kachó. Pero promé ku mi bai na bo imágennan di e kachó Tyson aki awe kuater di april, mi ke duna bo imágennan ku bo ta mirando awor aki den luna di desèmber. E imágennan ku bo ta mirando awor aki ta luna di desèmber binti 21. Nos tabata e base di Luna Foundation. Kaminda nos a bin hasi un reportahe. Nan tabata buskando boluntario pa yuda nan den e trabounan ku e kachónan. I na momento ku nos a yega, nos a topa ku Tyson tambe, den kurá, kanando. Abo, imágennan ku bo ta mirando, bo por kere ku un hende na kas por duna un kachó un trato manera esaki? Imposibel. Awèl, danki na reskate di Luna Foundation, awe lo bo konosé E Tyson nobo. E meun kachó ku bo ta mirando den momentunan aki riba imágennan aki ta e kachó ku nos a bai mustra bo awor aki. Nos ta switch i awor aki nos tin e Tyson nobo. Mira kon e kachó aki a desaroyá. Asina bunita ku ta bale la pena duna sosten tambe n'e tipo di fundashonnan manera Luna Foundation ku ta reskatá kachónan ku ta práktikamente Pèrdí pa motibo di un ser humano. Hendenan ta laga e kachónan aki asina aki. No ta duna nan kuminda, ta mara nan, ta kastigá nan. Anteor e bon por tin, si kachó mes bo ta trata asina, anteor e bon por tin amor pa hende tampoko. Nos ta huntu ku Zoe Konijn, ku ta e persona enkargá huntu ku su koleganan di Luna Foundation. Nos ta pará dilanti di Animal Health aki. Un un hospital veterinario. Nos ta para akinan paso awe Tyson ta di bishita aki banda. Señora, konta nos un tiki ariba e desaroyo, konta nos un tiki di bida di Tyson awe. Nos ta kontento ku awe di mira Tyson asina aki. Tabata un sorpresa pa nos di mira un kambio asina grandi di loke nos a mira desèmber 2021. Bon dia, bon dia. Tyson ta man'é a miracle baby. Bo ta kòrda ora bo a drenta tereno? Bo no mag di yama nan mahos, pero ban serio, Tyson si tabata un chochi mahos. Un kachó ku no tabata di kaya, pero ta tin doño. Un doño ku no tabata ni wòri kuné. Mi ta kòrda ora nos a bai busk'el, e doño di, No wòri bai kuné. Bai ku e otronan, pasobra esun ki ta bai muri tòg. Pero e fundashon ta eksistí pa kachónan asina, manera Aruba a wak kon Tyson tabata. Wak e awó, ku kuido. Ku amor, ku bon kuminda, ku un veterinario ku a yuda nos tremendo kuné, el a transformá den algu ku nos mes no tabata ferwagt. Su lana masha bunita mes, un chocolate brown ku mané oro den dje, masha bunita el a bira. I un kachó super lif, super super lif, ku tur hende, ku mucha, ku otro bestia, super lif. Bosnan ta topa situashonnan manera esaki mas biaha riba kaya? E par di bia ku nos a haña kachónan asina, nan semper tabata di doño. Semper tin doño. Tin nan riba kaya, pero niun hende no ta ègt yama nos pa esunnan riba kaya. Tin bia nan ta drenta CCC na Wayaca i anan ta yama nos. Semper mi ta bisa Aruba, si bo wak un kachó riba kaya den estado di Tyson, e no mester ta asina erg ku Tyson tabata, pero bo wak un kachó asina e no mester ta riba kaya. Yama nos, whatsapp nos. Via Facebook, nos ta bin, nos ta kit'é for riba kaya. Bo wak bo bisiña tin un kachó asina? Mesun ko. Nos lo bin, nos lo ofresé nos yudansa. Ta sarna. Sarna ta kura. Hende ta pensa, no, nan ta muri ora nan tin sarna. No, nan no ta muri. Bo por kur'el den tres luna. Tyson is a living, living example. E por. Awor, ki mensahe bo tin pa esnan ku tin kachó? Ki kuido, ki trato un kachó mester haya? Promé kos mi ta bisa, si bo no stima bestia, bo no tin tempu pa nan, bo no tin plaka pa nan, no tuma nan. Si bo tin nan, e ta un responsabilidat for life, te ora a nan mester a nan wowo. Nan mester no di kuminda i awa so, mester hiba nan veterinario, nan mester haña nan hangua, nan mester haña kopa pulga i karpata. Si bo no por, no tuma nan. Kiko ta e futuro di Tyson? Ya a kaba den un desaroyo manera esaki? Nos ta buskando doño pa Tyson, pero dor ku Tyson a pasa den tanto, e screening ta un screening masha pisa. Kinan na Aruba un señora tata kier pero no tin cura sera. Bo mester tin cura sera. Nos no ta yuda nan pa biba atrobe pa bo mara nan. Esei ta e bedoeling. Mester tin cura sera. Mene Tyson gusta airco. Dus e no ta un cacho pa keda pafo henter dia. Nos ta buscando un doño. No, nos ta laga Tyson kies su doño. Bo tin interes, bo ta bin, bo ta wak, nos ta wak con e ta bay cu bo, nos ta bay bo cas. Anto e ora e lo tin su cas cu e merece. Bo ta bay cas di hende wak si ta apropia? Si, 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 si. Semper mi ta bisa, bo ta adopta un di mi cachonan, bo ta adopta ami tambe. Mi ta bin pa wak y pesey hopi hende ta bisa, ya, tanto cu ta djis un cacho. No, nos a inverti hopi tempo y amor den nan. Dus ora nan bay nos ke wak y sa unda nan ta bay. Nan no mag di ta mará. Esei ta a big no no pa nos. Mester tin curá será. Kiko mas boso mester? Luna Foundation, Kiko ta kosnan ku bo bia pasá boso ta buskando algun boluntario, mi ta spera ku boso haya, òf kisas ainda falta, mi sa, pero kiko mas boso mester? Voluntario pa mi ta e kon mas importante, pasobra sin ayudo nos no por sigui hasi loke nos ta hasiendo. I awor nos ta bezig ta breid uit, nos ta bezig pa hasi un, un, nos tin nos nursery ku kompanianan lokal a yuda nos ku esei, pero awor nos ta hasiendo manera un bejaardentehuis pa e kachónan bieu. Nos mester di voluntario ku por yuda nos pa zòrg pa esunnan di edat pa kita nan bo wak e tereno. Tereno ta yen kachónan yòn i tin par di bieu meskla ku nan. Tais. Dus nos ke pone esunnan bieu apart. P'esei nos mester di voluntario. Kuminda. Hopi hende ta bisa, Sí, pero mi no kier duna plaka pasobra bo no sa ki ta pasa ku e plaka. Si bo no kier, no mester. Kuminda semper nos mester. Nos tin shen kachó riba tereno. Nan tur mester kome dos bia pa dia. Si kier don'é cuminda laga nos sa nos por pasa busquele. Cinco seis tres, seis cinco seis shete. Esei ta e number. Esei ta mi number. Dus ora bo yam'el of bo whatsapp'e bo ta haña mi. Aruba esaki ta pues e cobertura cu nos kier a trece pa abo mes mira e imagennan aki di Tyson, un cachó ca biba di nobo, un cachó cu tabata den e area di Brazil. Un kachó ku awe ta den bon man. Un kambio inkreibel. Esaki ta loke bo por mira riba un kachó ku a haya e kariño i amor danki na reskate di Luna Foundation. Abo tambe por yuna Luna Foundation. Ya Zoe a bisa kaba kiko bo tin ku hasi, unda bo tin ku yama. I un gradisimentu tambe na Animal Health, e ta un hospital veterinario, e ta keda pariba di hospital. I abo tambe por sostené nan dor di bin bishitá nan kinan ora ku bo tin bo maskota etsetera ku mester un chekeo médiko pasa kinan i meskos ku nan tei pa Tyson nan lo tei tambe pa bo maskota. Un imágennan ku nos ta tresiendo pa bo, un kachó den un bida nobo, Tyson un kachó reskatá ku tambe meresé di biba.